ao bekemeri gechae nigo bono bairire egetambokero nabo igo koiraneria buya ekiombe keria kegusege kurigeria mang'ana arengete ekemeri gechae ga Kenya gia Tea Board of Kenya aniga gocha kubwatakana n'ichinga kia barimi babeire bakonachwa ekiro heyemo hasekera egunia yechae eria omurimi akorenga buna eria nigo ebwate rimi egento boigo ekiombe kio gia Tea Board of Kenya kianyarire koba gekoira ekiara chifactory chechae nabo igo kubachika buna okuna choku nigo gokogenda mamincha nekerenga kio murimi egento twakeire lisirika likoro ku KDDA twaliakeire mbuya mono ase engecho barusirie ebinto biri konya tokorera abantu bali bakoro ku sonia yamo soni 10 twakonyire gisoni chonsi Kenya ngima goikarera mumanye naye itibo naro yarenga abansirisi gokorera amaje lakini bona abantu ba Kenya ngima bakonyekire ekara abantu bakonya Kenya ngima ngiyakora ntitogotugweke ginga tutalikoye kujisiringi ibere kirikia tewe tuna KDDA Kenya ngima na endo gukumi mono epoti mema na rego kana ngejijo gitakorwa lakini bono ase efactory ko gutombe ere eambulera yanse yaye ere ruwete igaranga bali n'abangaini ntu enseme yabali nintu akoria nsababu kya gutolira kibasi yeto ku January ntu mangana bagoteba nga batakomento mutinyo saba ntoyo kibasa cheto batoya ku January onye mbago toa karato ko ikara sato tingo sie katole go pime cha ngo sie katole ji tundubali Jones ase bone roji so ni tani ko kunyamira yoke roji ngoroime ase ngejo ndu tokolirwa basibwa kile miaka abatara kitaba kujanga ngoto chenji bale bamanya ko takolige bisiri bire bike bago totindeka